se préparer, il faut se motiver, il faut se structurer, il faut trouver le nerf de la guerre. Il faut expliquer aux gens, les jeunes ont pour devoir d'expliquer aujourd'hui ce qu'ils veulent. Mais même si on la comprend, répétez, répétez, répétez. Hein, pour que les vieux papas qui ont peur, oh, Agbebaranyo oh, Bleou, Vigné, vous ne pouvez pas sous-traiter la quête de votre liberté. Celui qui vous dit ça, il vous ment. Vous êtes votre propre soldat. Vous êtes votre propre projet. Votre maman vous a mis au monde pour que votre projet s'exprime. Vous ne pouvez pas sous-traiter l'avènement de ce projet par quelqu'un d'autre. Il n'y a pas de messie. C'est vous. Vous n'avez pas d'autre alternative. Nous sommes dans un combat qui est une confrontation, c'est une lutte. C'est un rapport de force. Et que ce que nous devons faire, c'est de faire passer le message de la solidarité, le message de la mobilisation, le combat tous les jours. Se battre, se battre, se battre, se battre. Résister, résister, résister. Et il faut tirer le filet pour que la pêche vienne, hein. Pour que le poisson, il faut tirer le filet. Hein. Quand vous le tirez, c'est difficile. Même des gens qui sont au bord de la rue, ils viendront, ils vont tirer. Ceux qui passent en voiture vont venir, vont tirer. Les émigrants vont venir, vont tirer. Le poisson, il est lourd, hein. Il est lourd, il est costaud, hein. Il est résistant, hein. Sa famille, ça fait 60 ans qu'ils sont en train dans l'apprentissage là de savoir comment ils vont faire pour qu'on empêche qu'on les attrape. Qu'on les empêche de continuer à faire ce qu'ils font. Ouais, bon. Hein, excusez-moi, j'ai été long, mais c'est pour vous dire qu'il faut se battre. Il faut se battre. Personne ne doit vous tromper. Ce qu'il nous faut, c'est ce dont je viens de parler, c'est la convergence sera naturelle. C'est simplement ceux qui sont de l'avant, faites le travail que vous avez fait. Ceux qui sont pour l'instant en arrière, aidez ceux qui sont de l'avant à pouvoir résister, à pouvoir avoir l'énergie suffisante, de conserver leur énergie pour continuer à faire ce qu'ils ont à faire. Battre le fer quand il est chaud, le battre, le battre, le battre. J'ai eu un message aujourd'hui de faux Godwin Tété à Dialogo. Il faut aller le lire, c'est sur les réseaux. Il a fait un message fondamental. 98 ans. Hey! Il est jeune, hein? Et il se bat. Mais il n'a pas demandé, il n'a pas dit que X et Y a fait quoi. Il dit, lui, il se bat. Mais maintenant, ce dont il a besoin, il nous l'a dit dans un texte. Dommage que je n'ai pas le texte, sinon je vous l'aurais lu. Il a publié hier. Je viens même de l'avoir ce matin. Il dit, oh, texte à Adema. Mais oh, mais c'est pas dans les journaux. Je dis, c'est pas les journaux qui sont les histoires de mes enfants. Prenez le texte de Faux Godwin, divulguez-le, partagez-le. Semez, semez, semez. C'est ça qu'il faut faire. Il faut semer, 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 semer. 98 ans, il a, hein, ce matin-là. Hein? Il me dit, oh, Kalo, oh, texte, il y a les des journaux, journaux, mon titre, mi se comme un il détail à mais parce que nous mi de gbɔn miawo koe la te gblẽ ame ɖe ma te gblẽ le mia nu. Eme quoi? Miawo koe la te gblɔ veve ke mi de sia nu ke mi de dzia miawoe la gblẽ. Ne jour ɖe xɔ ne be be gblẽ si lia mi de o la vɔ wo gblɔ ne ya lo attention mu nyawa le gblɔ vɔ adzitri be ŋɖewo lea egbe le Togoa aye mi la sɔ kplɛ vɔ nu ko la gblɔ gbaa ɛhɛn mia diaspora be mi de gblẽ mi la gblẽ mi la ga gblẽ ke mi la nɔe dzi mi la nɔ répéter mi la nɔ répéter ne ame ke to kuna to la gbã nɛ. Kafukafu enyi avu ke mi le wa e nu keke ŋgblɔ ya ɖe kpo dza da kpe ne jeunesse la awo mi do vivi la me nam la hein mi nam ŋusẽ la hein mi ga fɔm lo mi nya me ke mia mi fɔm lo nye ŋutɔ na yi be miawɔ ekpo avɔ le kpe mi le wɔ ekpo vɔ la mi le fia na mi dzi teƒe vi ɖe na mi tsama nɔ wɔ eku mi la vɔ ke be ma wɔ ekpo mu nu mu ato le gblɔ ekɔa ye lo ma wɔ ɖo de la tso tɔnya ma de ɖo de la mu wɔn de kpekpe ame sia ame la kpɔ etɔ ale be dene ɖoa. Vɔ mi la de kɔa, mi la da kɔa, ekɔn me yɛn yi. Mi ɖo la nɔ concentré ɖo wa ŋuti mia keke me. Oh, na ame nye mu ame sia ame le ba xɔme la le ame sia ame le be dzime ɖo la da kɔa, ɖo la dzi solution. Ne o fɔn matin, midi, soir, o Togovia, o ɖo la buta me be de. Le la te wɔ kaka, le la da kɔa ɖo aye be la yi ɖo eke sɔ ɖo dzi wa ade la. Ne ganyi vi ɖe tsa de la. Hein? Ne ganyi dzedza o la sɔ ɖo zomote me ne ame ke ɖe do ŋpo na wa ouais. Eme kɔa, nene mi wɔna fifɛ mi wana o dom puna mi mi la nɔ ɖia we. Oh, mi la nɔ ɖia. Zomote wa mate yin kɔ ɖe. O mla na nya, o mtana noa. Il faut être présent face à l'adversaire. Il faut lâcher aucun répit face à l'adversaire. Mais si l'adversaire, c'est comme une vague, hein. Mi le na, vife me ogbe na mi be mi ngale apo. Wa mi o jimi la puto me apo so me o jimi le. Apo so me bi o mi ami nyi. Va ogbe na mi mi ngano le apo. Ene mi le apo ne edo dato kpo mi le apo le na mi o fu na mi nwere. Parce que be na po ale mi edo no na wanti. O se comme na ma. Edo no na wanti. Parce que là c'est vivé. Donc, ola non ami étape par étape, non fiomi, le apoa, ne apoa doa, ne apoa le calme, la bo viomi. Mi la barboté nyuede, mi la le nyuede. Vona apoa sen wa, ola do di, ola bo vaka ne de jile, ola tro ingbodome. Vola va tout vaka bi gomi ko la to ngbodome ne keke ola le nyuede. Vo on a plané. O plané. O la ɖo PD alo o la ɖo expérience de ke ŋgbe o la kpɔ bo be vaga gã wa ne le kɔlea o la fiɔle ne vaga yi dzia o la yi ŋgbodome vi ɖe vɔ ne kaka vaga ɖiɖi le kpa o la ka trɔ va la wɔe ne nyuie ɖe eme kɔa ewa ya wokpla ne organisation yi nana wokpla ne va mi nɔ ve dzi nɔ mi nɔ ve dzi nɔ mi nɔ ve dzi nɔ parce que ega ke yo fina le comme enua le wogblɔ ne ɖo institution internationale me fiafitɔwo ko nana ga fiafitɔwoa ega wa ke ŋgbɔ gale ɖe wo gale ne o. Donc ega ke ye fɔ la nɔ zã agasɔ nɔ kusi ɖo yakamewo gbemelãwo ko le ŋuti wo le na be ba ɖo eƒe va ega hã ya hɛ mi la na ba vɔ le gome ne parce que eŋutɔ be ga ke be fi kudo tɔa kudo famille keke wa wo mu le dzi be aka aɖa fi ga wa dzi o lo des centaines de milliards lo kene des centaines de millions de milliards en dollars miami xɔse be eya la va kui kpa va sɔe sɔ na mi ke ya fi efi nua vɔ mi le dza xɔe le sie voyez ko sɔ le nane be sɔ wɔna ɖufuli be ga ke be sɔ wɔna kudo trafic be ga hɔn akonta le ŋuti lo. Comprenez que si Faure est en train de changer son système, c'est pour regrouper tous les voleurs dans une même nomenclature, dans une même système, qui est le conseil de son ministre, là, qui est son gouvernement, qui est le parlement, qui est le Sénat, qui est les locaux là. Il est en train de placer tous les vendus, tous les gens qui nous ont trahis, tous les chevaux de Troie, tous les gens qui sont cachés dans le. Il a dit, mais maintenant, venez directement occuper un poste qui est un poste qui va vous permettre d'aller mieux voler. Parce que le Togolais est con maintenant, on ne peut pas le voler facilement. Donc, venez dans mon petit groupe, hein, comme ça, il va encore faire les élections locales. Venez dans ce petit groupe-là et je vais choisir. Mais qui est muté? Ah, mais il est muté, tonton Carl. Faut calmer muté, Oma. Allô, oh, je comprends pas. On a la rappel yero. La rappel ye. Normalement, on rappelle. Ah, ok. E rappel on quoi. Biogbe, biogbe, mde kuku. Osea, ba mde kuku be mpompo subo. Enyo maren, olenama. Ule, aha, o trova, hein. E mtrova mjovi de kpanga trova e amede ba do kamena me mbede trodam parce que be enu ya mi ya mi ancien wa e mi be nu po munyina e munyina 3 minutes quoi. Mi jina be ni mi po occasion ni pa mi jina be nu ke mi nya nu ke be de na mi nu ni wa. Ya sona. Ma présenté on a avec mi Jessie o. C'est-à-dire on doit présenter donc parce que amedo Jessie o donc à les pompois oh, ils disent oh, et non, mais c'est que c'est quelqu'un qui a beaucoup d'expérience. Ame wo la voix me fia mi egbe nya yo. O la voix mo le wavu. Ho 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 ho. Mi egbe nya yo. Donc are wa be corde que o tissé derrière et dit mi va le tisser ko tiaro. On dit que c'est au bout de l'ancienne corde qu'on tisse la nouvelle corde. Donc ane ame d'expérience on wa Korea et enyale wa sisi bone wa gbon quoi. Donc am le si be mi ame mi ya mi a nous 2 minutes ben ya na mes amis. Wa ame d'expérience, pardon, on doit présenter nos konamo parce que Awo, gabu me ade ava yom ne mia bon ma gblɔ kaba tɔa ne amewo amewo dzi ŋuti parce que womu tɔna gabe na o. Parce que comme ma oh. Nya ne ma wɛ na mi kaba egbe ke mi se le lãme na ma enu ke to le lãme na ma. Oh, pa Augustine de Souza be tɔgbeyɔvi mi. Be tɔgbeyɔvi. Mon arrière-grand-père, c'est pa Augustino de Souza. Etɔnye nyi pa August enɔnye naganye ye nyi pa Augustino de Souza be vi tutugba nyɔnuvi. Etɔnye nyi pa Augustino be vi petit-fils, premier petit-fils. Donc ablɔɖe home wo dzi mi le. Ablɔɖe be combat me wo dzi mi le. Donc egbe ke mi se ya egbe wa o le kui ɖo to me na depuis 1960 ele yiyɔ, ele yiyɔ, ele yiyɔ, ele yiyɔ, parce que la home ya enya wa mi si ne wa mi ɖo la dakɔn akpankɔ yovoɔ, mi ɖo la na yovoɔ la dzo le miabe du me, mi ɖo la na yovoɔ la tati mi ne miatɔ miavo ne miatu miabe dua ye egbe wa ye mi se ya. Donc miatɔa woyi gbedzi, woɖi sa kaka si ɖe Togotɔ yina gbedzi san ne parce que wonye ahomavi ɖe kpa, wonyina tsitsa, wonyina comptable, wonyina employé, wonyina cadre nene miatɔa woɖi sa le Afrika keke wotu Afrika. Et puis gblɔ Togo debout. Ha kpɔ be donc enu ke miatɔ wɔ kakakaka va yaxoe yewo va be yewo ŋutɔ fifi wa rentre atu yewo ba xoe ako tɔ wa de Togo tutua wonya gbogbotɔwo dzo le dua me. Donc miatɔwa woawoe nɔ Francisco, woawoe wɔ avu, woawoe woe da kɔn ekɔn ko da ŋu va gblẽ le internet dzo ŋgblɔ ne keŋ gbɛ da ne ɔn na message na me ko gbɔ ɔna si be zikidi ba zã be ba dzo awɔ ne blewu blewu ye. Donc miatɔwo wɔ wɔn kaka wonyɔ dzo le dua me le Togo, wole exilé ye ŋuti miami va tsi exil la ɖo dans les années 80, 70, 80, 70 emi le exil la mi kaka va na egbe parce que wonya miatɔwo le dɔ me le axoe, wonya mi ɖo gbedzi. Donc ami comprendre be ŋusẽ wa keke ke nɔ gbedzi kaka ye wofɔna matin, midi, soir wɔna be le kaka Togo ala trɔa ebe dɔ enyi mi wɔ keŋ gbɛ 90 va ye e doit va prendre l'anyigba dzi le Togo le en 1990 ye mi kpɔ miatɔ Brigitte Ameganviwo, Claude Ameganviwo, Taviwo keke ahɛn yovo de kpo mi nɔ le fie kaka ye mi sɔ ekɔn wa sɔ wɔ kɔn avu sɔ va le egbea ekɔn wa ame ɖewo dzo le mia ŋuti lo, Tavio dzo le mia ŋuti lo, Claude wo lo ɖo gakpa me lo, Brigitte wa mi tsi gbedzi lo. Vɔ egbea ye mi va be wo mia be ŋusẽ wa en 2017 ke ye tipi pompo kwa mi be yɔ enu ke tipi le dzi ne dua ye wa ye mia tsã mi le dzi mi be trɔtrɔ vava ye mi créer Togo debout a. Vɔ Togo debout ke mi créer ya mi wɔ na me sia me ye lo ebe dɔ nyi le wɔ ya Togo debout be dɔ le nyi be de ne nɔvi o de le wɔ ŋɖe o la te kpe alɔ ava kpe alɔ. Vɔ mia mi dzo nye organisation ne ame ɖe le wɔ ŋɖea mi la va kpe wa alɔ, mi la va do alɔ ne nu ke le wa ba nya kpɔkpɔ ba nɔ structuré ba te yi ŋkɔ. On s'en fout ne ha ke me o soa va le he susu ava la mi o nyi PNP o nyi ANC o nyi FARE o nyi ndekpe o nyi société civile o nyi ame gbalo gbalo o nyi no gbe fɔn nya ya ŋuti kpa mia mi la va nɔ ahada me nɔ blɛwu blɛwu le nu gɔme ye mi la fɔn ye enu ko le wa egbe ba ɖeɖe ŋuti na mo wa se gɔme. Ne kɔnkpe le ya kpa mia mi kpɔ dɔ enyi Togo debout alo. Donc ah enti le 6 le Paris tsã ke jeune vieux be yewo dza wɔn ɖe le république a oh mi kplɔ doe mi fu mi le wɔ dɔa ne mia na nu ko le wa ba kpɔ woakpɔ ta ne enye be dɔ ŋwɔ egbe Togo be debout be dɔ ŋwɔ egbe nyakadea Togo debout be nyi parce que be enu ke be wɔsã nu kanya ekenya le dze ke mi le wɔ egbe ye mi trɔ le zɔn mɔa ye kanya ye le susu me nam enu ke Amron gblɔ egbea ye le susu me nam be le matin wɔ be ma le wa yɔ puisque nu ke be gblɔ nu ke nya le gblɔ ye be gblɔ be gblɔ ɖo bu san le gblɔ ye xɔse be toku nɔ fia be to hun na yo be yo ŋutɔ yo la sɔ enya ke mi le gblɔ be Faure must go, Faure la démissionner ye nyi Togo debout be doa mi le biɔ be le dukɔ me kekem le kɔƒewo me kekem mi fɔn mi cité Togolais vient bâtissons la cité Togo debout. Mu nya nye gblẽ lo hymne national akpo mi sɔ miabe Bibla miabe xɔse nua ele hymne national la me mi va hlẽ hymne national la mi va répéter mi nɔ kpɔ phrase kekeŋ ke le hymne national la ne mi sɔe mi le ku eŋuti kpɔ mi dzo le ku eŋuti kpɔ kudo Bible kudo Coran ya mi ma sɔ miabe hymne national la tsã mia ku emea mia sɔ phrase ɖeka: Togolais, viens, bâtissons la cité. Qu'est-ce que ça veut dire? Que viennent les tyrans, ton cœur soupire pour la liberté. Ye me mi le ya ke akpa sesẽ va akpa o ya. Ablɔɖe ko le dzia, o ɖo la fɔn ɖe ŋuti na va yi d'accord. Mi sɔ hymne national la, nye be mia dzi o lo, ame sia ame dzina ha ɖo de o. Vɔ miawo ya, ke mi nɔ fifi me, matin, midi, soir. Oh, o dza ɖu nua hymne national. O dza ɖo classe a hymne national. Mi trɔ va yi xlẽ lo, donc Togo Debout be testament enyi miabe hymne national a mia appliquer. Mia fɔn ɖe ŋuti. Vaincrons ou mourrons, mais dans la dignité. Ame ɖe kpekpe nga va ble mi o la discours gbogbo ka amewo le wɔm gblagblagblagbla be théorie be discours mi tati ɖe mi sɔ miabe hymne national a mia xlẽ. C'est clair. Ye mia sɔ wɔ avun o. Togo Debout jusqu'au bout. Donc miawo ya le Togo Debout a ke mi cité ɖe dzi kpa mi le cité ɖe dzi. Vɔ ame sia ame ye be dɔ enyi mi le kpɔ ye mi le accompagner. Enyo gbe dza anyi lo. Est-ce que be ne mi gale dzi ɖo bu en détail a ye marraine tɔ dam tout à l'heure a ma kan ablɔɖe ba sɛn na mi. Ma kan résistance togolaise ba sɛn na mi. Ma kan diaspora ba sɛn na mi. Diaspora tɔ sɛn adzremu le mia me o. Mi ele fofofo ye. Ame sia ame la respecté tɔ ye mi le ŋkɔgbe ame ko le do le lo le wɔ nya ko ɖe adze ɖewo le wo le blemi ye. Ame ko la te gblɔ diaspora be nya ame ko vive le diaspora nya diaspora ame hame hame ko va kakakaka ye mi wɔ nɔvi mi dzra nu ɖo mi na ame ɖewo kpɔ dɔ ame ɖewo xɔ homa ame ɖewo yi ŋkɔ ame ɖewo ava ɛhɛn diaspora ye wa ŋunyu le lo tɔ kpo fɔn kpo la be wala mia nɔ dzɔ ga non mi nɔ sɔ ga ne miabe famille wo ye après no wɔ selfie wa sɔ fiɔ mi be o yi combat ye le veve ɖe na nya parce que nous sommes gagnés nos vies va va combat on va bien compte amola na na di ro pa no bien compte yo na na vu be gachon la bi obi nko to so gaso wa no do confiance na me de go so gagner pa ne wo droit ne wo droit no mja no nga na vo no ja na gbonu naga vodenti anya be avu mi ge yo nya na o na ga nya na gan na ge kponu kponu o jo kaka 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 mi so wa lo de o bi compte me de a compte de ka ke mi la bi ayin be e ga eɖo yi avun ga avun be yi nana avun be ga avun be yi nana. Ayons Togo debout jusqu'au bout. Donc Togolais vient, bâtissons la cité. Togo debout jusqu'au bout. Bout. Togo debout jusqu'au bout. Togo Merci debout. Marraine Lo. Elle est regroupée à Messia, Mekpatan, quel que soit le côté d'où tu viens, ce que tu veux faire, ce que tu ne veux pas faire, peu importe, Togo debout et avec tout le monde. C'est à Messia, mais bah, c'est mais ne au do c'est que le truc, c'est que comme na foga ba gblɔ fifia, il faut qu'elle gblɔ fifia. O ma tɔ te be ame ɖe la va tutu be c'est la même chose qu'on dit tout le temps. Chacun doit être son propre moteur. Ça, chacun doit déterminer une qui veut dire. Mais là, bon, ben, oh, chacun a une famille au pays. Chacun a un frère, un cousin, une soeur, quelqu'un à qui on a confiance et à qui on peut déléguer parce que comme les physiquement, au matin, mais ils peuvent soutenir par X, Y, Z manière. Hein. Donc, il faut pas dire, hey, désignez-nous quelqu'un qu'on va suivre. Non, vous, vous allez désigner la personne que vous voulez suivre. Et vous allez faire en sorte que la personne que vous voulez suivre, la personne que vous voulez motiver, fasse, soit dans la même conception que ce que vous voulez, ça va. Oh, il faut nous montrer qui on doit suivre. Mais ça, mais kele we, mais ça, mais nyan fi kele vea. Oba bito abive na alo. Et ouais. Fi ka bia le vea melea, amete gbe ne ba dre droit. Non, et nya nye kembe ma gblɔ egbea, ye me to na mo we. Milicien ke we to yo le pomia. Ne vous laissez plus faire. AES, émotion, belko. AES Africa sans frontières, émotion. AES, vous avez la parole. Oui. Bonjour, bonjour. Mdogbena, amesiame le panel a dit. Mdogbena, Dogbena dada nye kufofo nyo keke. Et toi, 2 secondes. Miato, modo nyerelea. Est-ce que, Andy, ou demande est-ce que j'ai un modo? Parce qu'il y a beaucoup de gens en bas, donc je peux pas regarder. Est-ce que j'ai un modo qui est là? Mdo la cité et viens le par le côté de toi. Est-ce que modo nyerelea? Pardon, si j'ai un de mes modos ici là, mais allez ne monter et bah gérer live. Vous, vous savez que j'ai mon opposante personnelle, Lautier, elle est autiste non verbale. Et à toi, nous l'avons quoi vite fait. Est-ce que j'ai un modo qui est là ou pas? J'ai beaucoup de modos, mais je n'ai pas même modo là. Fais. Ou Où sont mes modos? Bon, Alex Nyadji. Modo, mi va, mi va, mi va. Ah yes, ma bio gbe kengbe parce que ma bio gbe bi nja jolo. Ah yes, ma bio gbe ma de kuku no ma do baba ina mi lo. Merci beaucoup. Ah, oh. Mais et puis, Ah, ok, et puis, ah, n'oubliez yes. pas, je ne sais pas. Maga no te vide, maga no te vide. Je ne sais pas si vous vous rappelez. Et moi, Bawara qui au entretien pour la le télé, mi donc quoi. Et à me tourner bien, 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 et on y est, 20 alors, combien d'années de Oh, 17 ans, mais nga docteur, mi nya debele depuis 17 ans. Et moi. J'ai tellement rigolé. Faut qu'elle bleuer. C'était sur le plateau de TV5, non? Ou bien? C'est ça, c'est ça. C'est lui. Et que c'est juste pour que vous vous rappeliez le visage de la personne, quoi. Il y a eu Trimois aussi qui est passé, hein. Il y a Kaboua aussi qui est passé, hein. Il y a que Fort, lui, qui se dégonfle. Je l'attends, je l'attends. Non, mais Bawara Toare, Et c'est où, et c'est où? Même. Et il avait un, oh, donc, quoi, pas ministre. Et puis, ma complété, Nami. Et ozuna bi be mi tsi gbedzi ŋuti gɛngbɛ nya dza kara lo vɔ mi nya be mi tsi gbedzi xoxo vɔa ɖe edumevi mi nyi, edumevi mi nyi, c'est vrai, ne xɔtɔ mi nyi. Et alors, vɔ dumevi mi nyi vɔa edumevi ke mi nyi le anexɔa, mía tɔgbewoa wo ɖe srɔ̃ le Togoa kekem, wo ɖe srɔ̃ kaka ɖe srɔ̃ le Kara, wo ɖe srɔ̃ le Sɔkɔɖe, wo ɖe srɔ̃ le Pango Mango, parce que game famille ont donc pone yovoa ou exilé miabe famille à kekem, des milliers de gens exilés Milo Mango. Allez chercher l'histoire du Togo, les exilés de Mango en 2026, en 2026, 2022, 2022 jusqu'à 2026. Donc à les Togo à kekem mia no fi afi afi. Ni 2 millions 1900. 1922, excuse-moi, excusez-moi, quoi game avali. Donc à Togo kekem wa de ameke blemi be novi le mia si le Togo keke o da je mi wo novi hoho, même si va nous be srocha Togo beso ebe nagan Togo beso mia fofo be soa Togo so mi comprend yan kene bla mu tepe de kayo so so o le dwame o le Togo ami keke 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 ame ko daje na mi be novi o le mia si keke o daje o fumie o blemie novi mi. Radio Kara ke le funa togbo nyo créer Radio Kara yo o yi to gaba mi ve no. Excuse-moi, am le nanu ana de fio mi be de nous po mi de poare mi ami nyale o na novi do la heya me webe alors de kamso mu on pepe o va novi ami we depuis que mi panko yovo va be adompo na mi adosi na mi ami panko. Donc ami ke de blemi be chaka chaka le mi ami o daji o blemi mi ami no vi fe me hein Kara mi va passer na vacances li mi aftoa Francisco Lawson mi va bio kan lanja e be non. Donc ami nga blemi be mi chaka e mi wo novi o. O se comme nama Togo de kai amede ka o pele pe funami o va sadwane yovo, o va sadwane yovo egbe a game asu ne mi ade ojolo ne mi atro wo novi. Convergence est importante yenti mi no attention, parti politique wa o le important, association o le important, ameto gbalo gbalo ele important me ko le soro jimena mi be e anyo ya munyo nga mi ga don tu mi ga do to ame on be nyo mi gbe no mi anto mi ba vunji ye njagble ba vo. C'est sur le champ de bataille qu'on verra les combattants qui sont capables de porter notre parole. C'est sur le champ de bataille me ko la hwa gbe mi po le wa hwa yo le diriger a hwa le le diriger wa be quartier o le diriger wa be ville o le diriger wa be association amekela pache na mi anpo le olo. Donc avunya me mi deja no po mi anto mi la chan me ko nye me ba gbonuglo wa gbonuglo wa ahwagbe mi la po jesile va TikTok amu suna ahwagbe olo terrain di Afrique lea hein et le VVD les Togo comme dans la diaspora me ko la ten na mo la ten fond la klo do la zone do la zone do aye. Donc aminga chiji wa me ko le tona mi be non ne mi gbe mi anto mi gbe wa hwa ne mi gbe zepa me ke la tin plomi do la plomi do e mi awe la pla e noa e du coin ne game asupa ya de hein et convergence avado ye mi la va do constituante parce que mi la ko agbonu gla ko no ahwa me kaka o hen e noa ahwa be victoire ava de wa be coin me ye mi la discuter ye mi la tin changer nous les miade enyo egbenye janyi awes maga non ti 5 minutes. Merci. Mi ngano nam nu polo nga ame ngano nam nu polo. Et AES, pour va, dans la cité, je vais me lever. Avec, je vais mettre les écouteurs, donc avant aussi les filles qui me l'a. On doit la citer. Merci. Ok, da akpe na fofonye kokoko ƒo nuƒoa. Ee, kafla, mi da yɔ ŋkɔ nye direct o. Vɔa magblɔ bena egbea ne míame ɖewo mi gba le agbea, Mawu be amenuveve. Eye lutte ke trɔ le fɔ fifia, mi ɖo la gbɔ dzi ɖe na mía nɔviwo. Parce que míame kewo le ahɔya me so kaka, míame kewo nyi yadema be génération wo ya. Míame kewo nyi yadema be génération wo ya, míabe énergie to vo na egbeviwo be énergie kudo míabe technique ke mi zã sã. Ke gbɔe ŋte ve me oa, changement ŋte ve me oa. Ne technique wa te le mía nɔviwo si egbea, on va changer la situation facilement. Mi le kpɔa? Ok. Magblɔ be le 6 be zã me ke mi toa, nyanyem ke le dua me vɔa ŋgbɔ ɖo ma enua sorti ŋuti. Le 6 be fɔfɔ me ke mi to de minuit à minuit sɔ ɖo 1 heure be mouvement ke mi wɔa so adido gɔme kaka miaɖo douane adido gɔme be so segbe kaka miaɖo adido gɔme be douane carrefour le funua. Funua ewɔ se be ŋɖe kpem le dzɔ le dua me nene. Mais nous étions nombre de 10 a commencé ke mi tsɛ mi le brûler mɔ dzi kaka miaɖo mɔa toa amewo le to kpa ame ɖewo tsɔ le ɖo mía me kaka miaɖo carrefour ŋutɔ mi wu cinquantaine vɔ. Donc enyi dzidzɔ na nye ŋutɔ tsã. Ke mi ɖo funua kaka miaɖo carrefour a wo va appréhender mi vɔ womle ke ŋde me na mi o wo garer ʋu wo garer ʋu. Mi le funu zã ɖe kpoa convoi abu tsã so ave dzi. Donc carrefour a keke va nɔ bourré à un moment donné. Ke bruit ava le nɔ intense. Fofo nyo ha ɖeka wom da gaz ɖo mía me le funu lo. Balle blanc ɖeɖe yo da ɖo mía me le funu. Balle blanc ɖeɖe yo da ɖo mía me le funu. Pacifiquement, ame ɖe kpe touché ŋɖe kpekpe o, ame ɖe kpe gbã ŋɖe kpekpe o. Balle blanc yo da ɖo mía me le funu. Me sia ame kaka. Wosɔ ʋu trɔ le tsã amewo le mɔ dzi. Ame kewo la tsã ɖevi kewo woto afɔ le to nu gɔme wo trɔ le tsã wo le mɔ dzi wotsã wo kaka wotsã vɔ. C'est pour dire que nu ke mi te sɔ ɖuna wa dzi sã ekpo nyi be mɔtutu. Emɔtutu. Mi kpɔ ɖe ke kafla mi da pavé va yi des années 2005 mi da pavé le bɛmɛ va yi. Gbɔ ɖe ke mi sɔ pavé sɔ tsu mɔ va yi. Énergie wɔn fi sia ŋgba kpɔ le o. Mi ɖo la gbɔ dzi ɖe na mía nɔviwo. Mía nɔviwo tɔ ele nyra wu lo. Mía nɔviwo tɔ actuellement, c'est une bombe à retardement. C'est une bombe à retardement parce que mía be gamea mi ɖo leaderwo nɔ ŋkɔ na mi. Leader ko nɔ ŋkɔ na mía woawoe mu dɔn mía dzi o. Nya ma gblẽ ma gblẽ gblẽ ke woawoe mu dɔn mía dzi o puisque j'étais le sécurité numéro 9 des 14 partis de l'opposition dans le temps. Et j'étais vraiment sollicité par chacun d'eux pour les conduire personnellement. Donc, badzi nye gba le fifi dze ke ma sɔ va fiɔ vi nye wa nya me ŋuti àwọn ahwa ɖe ɖo du ya ta kpɔ. Donc, ame ko kplɔ mi sã woawoe mu nɔ ko mu nɔ gentil kudo mi kui ɖeka o. Eye na be na ŋkɔ eye na be ahwa teti mɔ dzi. Fifia jeunesse ya ke le fifia ɖe leader ɖe kpe mu le si o jeunesse ŋutɔ nye leader na eɖokoe. Maintenant mi la gbɔ dzi ɖe ame ko nyi ancien mi la gbɔ dzi ɖe la nɔ sɔ ko da na wo ɖeka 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 ne mi la kpɔ bena wɔn ŋutɔ asɔ wa tɔ sɔ kpe bɔ be ne jeunesse a ti va fɔn nyanya wa nke be la te na ma. Moi, je ne croyais jamais que mi sɔ be le 6 abe zã me la nɔ mouvement te nene o mu le possible o. Nye nka ɖe dzi o. Mais ça m'a donné beaucoup de courage. Et na ŋtsã ŋte to quoi. Et na ŋtsã ŋte to, et na ŋgbɔ ɖo ŋtsi ŋto ɖo. Un, pour voir comment ça va et dès que be la nɔ ɖo so ka ga ga ɖe me ke mi raccrocher be mi ma gbɔ mouvement ko be tsi mia. Fifia va ɖo génération bu me vɔ. Dès que génération ya le dza prendre ɖo. Edzɔ dzi nam. Ŋkpɔ image wo nyitɔ tsã ŋgba to ŋɖo image wo. Très bien même. Donc ah, mi encourager mia fofo kudo mi encourager mia nɔviwo egbetɔwo. Bena be wo ŋgba raccrocher o. La faiblesse de l'armée ame ko sɔna hu sɔ tona sɔ wɔna sɔ dona vɔvɔ dzi sɔ va na ŋkɔ na miwo enyi bena ŋkɔ mia bloquer mɔ no bloquer mɔ eve na ŋutɔ. 2005 a ekpe ɖewo agbetɔ kɔkɔ sɔ bloquer mɔ kɔ ati ɖewo la biɔ ɖokuiwo se bena ame aɖe agbetɔ be ŋusẽ be zã ɖewo gbɔngbɔn kɔkɔ kpe wɔn sɔ va tu funua. Yi ne ŋutɔ va ɖo no garer hɔn zi ɖeka keke ŋgbɔ la ɖe kpe le funua mi nɔna zɔge mi kpɔna wo la nɔ ko nu kakakakakaka. Eye no va le ya ame ɖe dzra ɖo va le ya la ame ɖe so tsɔtsi va le ya wole na amea abe nɔ be kaba no ƒo te kpea ya amewo la hɔn kaka la kɔkɔ kpe wɔn le funu parce que c'est ça qui les fatigue. Ils n'aiment pas ça, ils n'aiment pas ça, pas du tout. Donc afu kifi ke mi te gbɔdzɔ nɔ le wa egɔme nyi bena un ke mi wɔ barrage a ke wo te ke mi le azɔge le kpɔ kaka mi wogbana mi dzona mi wɔna barrage a enchaîner ame eve ame etɔ̃ stratégie jeune wo ne nɔ se zi ɖeka mi gakpɔtɔ le te egbe. Míwɔna barrage asi ame eve ame etɔ̃ vɔa menye barrage asɔ kplɔ kui ve asɔ tsi mɔ ao. Enu ke wo mi imagine o mi sɔ bloquer na mɔ. Agbede kafla agbede kpako ehu ko le gare wonye akasiawo kekeŋ mi bloquer mɔ kudo nua kɔ hu ɖeka da ɖe ɖe dzi kɔ ɖe da ɖo ɖe dzi. Wo ŋutɔ ne va ɖo zi ɖeka wogbɔdzɔna zi ɖeka. Kakɔ la va ɖiɖi nua la va gogo mouvement mi gba trɔ barrage bu. Kakɔ to funu tsia mi gba trɔ va kɔkɔ go kaka mi gba trɔ va ɖoe. Donc c'est pour dire que nya bala bal blanc ko da evem. Evem, evem, evem ŋutɔ, evem, evem, evem tellement bena le biɔ ɖokuiwo se bena nke be bal blanc yo da o. Wala te da gaz oui. À la rigueur. Vɔa nke be bal blanc yo da o. Mele possible o. Fifia ɖe ame ko kpe wa lɔa ɖe. AES, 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 esɔ ŋkɔgbe mi le kpɔ la, nu ke le dza dzɔ sɔ agblɔ na mi enu ke le lãme nɔ ye wo le dzi be miawɔ sɔa la. Eh, Eh, bo, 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 bo. Eh, Tonton, pardon, tonton AES, pardon. Enya ɖewo le aɖe. Nye ŋtsɛ va nɔ gblɔe le réseau dzi o. Mía keke mi ɖo cellule en bas. Mía daŋɛ na mía tɔwo le gɔme. Evɔ. Ye woa ŋutɔ woawɔ leke ye wola wɔ ɖoa. Enya nye kpata wola nɔ gblɔ le réseau dzi o. Pardon. Donc aɖe, leke wola wɔ action ɖoa ɖe, mi ŋgba gblɔ le réseau dzi o. Mi ŋgba gblɔ. Mía ŋutɔ miawɔ miabe nuwo. Leke wo ŋutɔ parce que enya ke wole gblɔa, woa keke wole fia tsɔ wole si miabe ŋkɔ. Wole fi nya nye ŋutɔ gblɔ be ne ŋgbe ŋu le eva kpɔa, les deux premières personnes qui arrivent à service de renseignement va mourir. Oh, ils sont sur mon dos depuis fort longtemps. Donc aɖe, enya ɖewo le aɖe, mi ŋgba nɔ gblɔ réseau dzi o. Enti teƒe ma va gblɔ nɔ ɖo. Enya et puis mot ɖewo tsɛ wole mi ŋgba nɔ prononcer tsɛ o. BA2LE ko le gblɔ wɔn tsã ne wo gba kpɔ la couper live anam zã ɖea. Donc ne wole ŋte dzi enubu asɔ tsɔe dzia, ɛhɛn, ne awɔe quoi. Osia. Eke le veve na mía ye wan lo eke ye o nya wɔwɔ ye o le wa ye wa gblɔ eke va yia de version le hame hame hein míawo ya 40 ans 50 ans mi le combat ya me mi dogo ame sia ame mi do mi dzesi opposant keke mi pompo na miaba amewo inbox. Mi pompo na miaba amewo inbox. Mi nya ɖo le enu ko zɔn nu ko mu zɔn kpɔ wa enu ko wɔna ko mu wɔ kpɔ mi to nɔ be míatɔ gbe ku míatɔwo wɔe wo pompo fún donc ale enu ke le dza dzɔ sɔa AES eye le veve ɖe na mi lo kpɔtɛ ame sia ame histoire ya mi la va ŋlɔe mi la kpɔ enu ke nyi nua ame ɖe kpekpe ŋutɔ mi ɖe gbe nam be nye ŋga wɔ nu ke mi dzi be ma wɔ hein nye le ha politique ɖe kpekpe me o vɔ ablɔɖevi mi nyi parce que Togo be indépendance est porté na après le be dzo ame ɖe ɖo be ba wɛ ne wɛ vɔ veve ɖe tɔ anyi be champ de bataille a dzi mi la kpɔ ame li hein mi a concentré ɖe dzi que la lutte continue lo l'heure a sonné, nous devons nous lever comme un soldat pour libérer le Togo. L'heure a sonné, nous devons nous lever comme un soldat pour libérer le Togo. Amekele biambe musenu ke gɔme ye ŋgblɔ kaka va na fifi wo be le ambigua ne se to nyuie ɖe lo ne to ku nea ne eto ne hu ne l'heure a sonné hein, nous devons nous lever comme un soldat pour libérer le Togo. Enyo, Ok. na le dzi dessin are. Enyo mi kui mi la Togo alo bava eno hlẽ Togo dobu be littérature a kekem Togo dobu be vidéo wa edɔ keke mi le wa ela kpɔe lo. Vɔ edɔ mi le wa ya ame sia ame le wɔ ame sia ame le wɔ ɖo de le be dzedzi ne loa. Osia ablɔɖe lo kudo Amron, faut libérer Amron, faut libérer Bertin, faut libérer le médecin, faut libérer tout le monde, faut libérer tous les prisonniers politiques, faut libérer le Togo. Et mais quoi? Ah, hein? Libérons Y a pas le d'équivoque. Togo. Libérons le Togo. Libérons le Togo. Nemi libérer. Ah, merci beaucoup, Focal. Njolo, bye bye, bye bye. Mido. Bye bye. Mi gana, gana so, mi na so vide gado la menam. Donc, ah, ne dodo gale nyi to cha nkpla nu vide ke nu ke mi blon ke nkple msia. Ma do angena ame ko la te ndange na lo. Ko ame ke ke osugbo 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 le avime. Mi la dange no be de convergence a mi le dzi. Vo convergence a ame ko le terrain diawe la permettre be mia convergence. Nke yo be terrain ame ko le en lutte réelle. Moi, mais qu'on commentateur ou analyste politique, alors éditorialiste, mi le dio. Ame ke wabe secret de projet à l'état mais non, soit où la voix appliqué à mi le dio. Donc, amu gbadjadji o gbɔn nya do le. Egbe jani, au revoir. Seule la lutte. Pour Merci beaucoup. Ndjibé ma placer Moreka quoi ne ma placer Moreka quoi ma bouger. Merci beaucoup pour. Merci beaucoup pour les conseils. AES ŋkɔ fi AES ŋkɔ ƒo vɔ mi tati AES ba terminer be nya. Merci. Merci beaucoup pour les conseils. Ça me va droit au cœur. Et di be ma agblɔ nya ɖe na tɔnyo sɔ ku ɖo mía nɔwo ŋuti. Mi gbanɔ bi dzi do mía nɔwo. Mía nɔwoa mi ɖo la ble wo ɖo ŋuti. Parce que ahwa ke mía nɔwo wɔ le lɔa wowɔ le agbea me le xixia me le du ya me kaka ke ŋgbɔ egbea wowɔ si be bena wosɔ asi ɖo to nu nenea. Mi gba va kpa míanɔ ƒoƒo na awo kafla nye le juge ame ɖe kpo. Vɔ asi be bena ne mi ɖo asi me ne mama ɖe ɖo míanɔ ɖe ɖo asia woado míawɔ tukaɖa kudo alo aƒo agbalẽ si kutɔ awo non. Ŋgba yi ne no pa ne wa be abi dzi do mi yo abi dzi yo a raccrocher a yo a raccrocher yo a croiser bras da ɖea mu le dza nya o. Donc mi ble wo ɖo ŋuti egɔme nɔ be míanɔ le egbea amewo nyi evia ame wo dzitɔ egbea ame tɔ̃ kpɔtɔ na wo. Ame ɖewo nye ame tɔ̃ dzitɔ egbea kui ɖeka kpɔtɔ na wo. Ame ɖewo nye kui ɖeka dzitɔ ame ɖewoa egbea ɖekpe ŋutɔ gba le wo si o. Voa peut-être le nɔnɔme yawo me ye woatsa wole si be bena be wole insensible na nu ke le dzɔ mu nye be wole insensible na nu ke le dzɔ nene o. Donc mi yi kudo molo molo míaka seŋu kudo míable wo ɖo ŋuti game le wole dza tite ke wo be kpɔ bena yewo be viwo tsɔ tite kpɔa game le wole dza tite parce que wonya bena woawoe nua le wɔ sɔ wo mi egbea míatɔwo ŋgba te ɖe kpɔ mía dzi o ɖe míatɔwo ŋgba te le tu sukulu fɛn o ɖe míanɔwoe woawoe le satimati ku gbɔ ebe sia no mi yi kaka mi gbɔ va ɖe eye mi sɔna atu akɔ gali ɖe dzi ablo aɖu nene kpe ŋgba le o eƒo mi le tɔ mi agban le trɔ wa donc mi ble míanɔwo ɖo ŋuti ne míanɔwoa wole dza tite mi gba vɔn wole dza tite. Nouvelle génération ya ɖe, c'est une bombe à retardement, soyez sûrs, ça les échappe déjà, ça va plus les échapper. Merci. Ok, merci beaucoup. Nyawo le ɔdɔ kaka. Enya ke le nya si me ma abiɔ marena spécialement. Emi ya sɔ date fi yɔ na manifestation. Míakpɔ data nyuie ɖe soit jour férié be nyo ame ɖewo le ɖu azã kutɔ ena be ɔm te to groupe wɔm te to. Donc prochainement míasɔ date ke la do ame ɖe kpekpe dzi eye míate to sugbɔ lo akpe kaka. Tonton, tonton. Oh, ça me fatigue là. Egba le no bloqué ke. Hey, nyake ya ya Ça ya va, kama. Ça va, ça va. Mi le se ŋkɔ. Mi le se ŋkɔ, ça va. Et nous, tonton Andy 228. Comme j'ai dit et je le répète, Amele Mdiaso date na Amedeo. Togolais, on a commencé le 6. Il n'y a pas de nouvelle date. On continue tous les jours jusqu'à. C'est pas que on va dire oui, demain il faut aller après demain. Non, chacun continue ce qu'il estime devoir faire jusqu'à la libération du pays. Et même au lieu de on sort date à normalement, la date fériée est une bonne date. Puisqu'à Momisuko. Et on devient là, mais c'est même pour ça que les enfants puissent sortir. Moi, je trouve que c'est une bonne date de prendre une date de fête. Parce que normalement, mais quand on veut leur fête, orola na cadeau wabe et moi du là les filles leur fête aller. Donc franchement, c'est une bonne date. En tout cas, moi je trouve que c'est une bonne date. C'est une bonne date. Et là, c'est pas qu'on va redonner une nouvelle date. Non, c'est ça continue. Ça continue jusqu'à. Il y a pas de. Chacun peut faire comme il veut, quand il veut. L'important, c'est de faire. Donc, il n'y a pas une nouvelle date. Ça continue. Ça continue. Ah, mais ça, mais on déjà jusqu'à tant qu'on n'a pas obtenu le départ de ce monstre, tous les jours, c'est date. Tous les jours, c'est date. Et chacun fait ce qu'il peut faire. C'est tout. Amérique la c'est déjà, ça on a déjà commencé. Ah, Franck, tu es arrivé. Franck, j'ai cherché depuis la le dos. Toi-même, tu es où? J'aimerais que tu montes. Tu fais monter quelqu'un que tu n'es pas monté. Il faut Franck venir. Il faut Franck venir. Franck, où est-ce que tu veux que je te mette maintenant si tu fais monter les gens? Hein? Marin, je peux lui laisser. Mais, je peux lui laisser. D'abord, je peux descendre. Il va descendre. Oui, laisse, oui, laisse, je descends. Après, je vais revenir. Ah, ok. Oui, allô? Allô? Oui, allô? Et comment? Comme tapoté les femmes. Ok, bonjour, ami. Bonjour, bonjour. Bonjour, ami. Bonjour. Ponpo la tonton, Ponpo, Ponpo. Aha, ok, ekpɔ réseau a mi le nyɔ le gbɔnyi fi wa ye wɔ ye, edzo le tɔte ya ye wɔ na. Mais Ko mi le dia. Enua Oui. on va xɔ gbe dze ŋgɔ na ame ɖe Richard le dze ŋgɔ na wòe. Ah ok, ne xɔ gbe keŋgɔe. Xɔ gbe dze ŋgɔ na ame ɖe Richard le dze ŋgɔ na wòe. Ah ok, ne xɔ gbe keŋgɔe. Xɔ gbe dze ŋgɔ na ame ɖe Richard le dze ŋgɔ na wòe. Ah, je vais encore changer de place parce que moi, le tempo, ça recommence pas à me fatiguer. Je vais encore changer de place. Tonton Richard, pour me poser. Tonton Richard. Aïe. Je vais encore changer de place. Pour revenir, je vais changer de place. Les problèmes, changer de place, les changer de place, les changer de place, c'est moi. Je change tout le temps de place. Ah, pas changer. Et j'avais dormi à la réduire. Est-ce que fille toi, Hein? Bon, et ma soeur, wakako di pompoto. Ma soeur pompo. Ma sonétique pompo là. Aïe. Maçon agelo, again, again. Maçon again. On laisse alors là va bloquer le boy. Amero troll, on le troll kami. So, et so gbana we. Amewo le kame vɔ nya fi le gbɔnye maçon le panel la dzi. Wɔ edzo Ah gbe ouais, vɔ. again. Ee Again. Chargeur tsã gbe be mle dze dɔ kɔa ɖe keke ekeke tsã. Ya pe ko ma donner focal, focal pour pour subo. Donc ah, demi là c'est à mia c'est. Voilà. Mi arrêter nyaro gbongbon. Nke na me homme le to ma, no to amia orike. Non, c'est pas ça. Et puis à discrétion virene non mia si quoi. Dans la lutte, il faut avoir de la discrétion. Mais il y a des peu pour tout quoi avant non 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 non. Hein? Discrétion virene non mia si. La lune ne se fait pas comme ça. Là, Marie, on le bloqué, ma. Ele si gbe mle Moi, je trouve qu'il va relancer. S'il va relancer, non, dis à trop, ni. Ouais, il faut qu'on forme un groupe pour aller à ZB. Encore, j'avais dit les ZB. Après-midi. Ro maren be Ah, voilà, moi, j'ai dit les gens, ils ont raison. Kati mama be nya no. Awola nye kpa le o mi tɔ te vi ɖe la attendez 2 secondes. Oh, nu ke ŋutɔ gbɔ le o nu ya ma. Il Bonsoir la recommence marraine. pas à réduire le réseau. Bonsoir. Ok, sinon moi je vous reçois parfaitement, hein. Ok, parlez alors. Moi, je sais même pas qui parle. Ok. Parlez. C'est Abraham. Abraham qui est dans Freedom Togo et puis je traduis les langues là. Ok. Freedom Togo MLN. Vous vous souvenez? Ok. Ok. Bon. Non, parlez, parlez. Et Parlez. ouais, il n'y a J'ai pas de un problème, problème. mais bon, c'est pas grave. Parlez. Ouais. Le 20 juin, il y a une organisation mafieuse de Alain Foucault. Voilà. Donc, nous, on sait très bien que tous les jours, nous avons lancé la révolution, mais le 20 juin, tout le monde n'a qu'à aller entourer l'hôtel de 2 février. Parce que si Alain Foucault, c'est quelqu'un qui a été, comment l'appelle-t-on, journaliste sur la RFI. Donc, il a utilisé sa popularité et puis il est venu cautionner la dictature. Donc, si on le laisse continuer ces trucs au Togo, les gens diront que au Togo, tout va bien, il y a la démocratie, tout va bien au Togo. Voilà pourquoi Ils organisent les projets de panafricains et autres. Donc, pour les empêcher d'avancer dans leur connerie là, il faudrait que les Togolais se mobilisent ce 20 juin là. À l'heure actuelle, les Togolais, tout le monde n'a qu'à sortir, ils n'ont qu'à faire tout. Le 20 juin là, il ne faudrait pas qu'on les fasse cadeau. Voilà, quand je parle toujours, il faut essayer de muter votre micro. Voilà, merci. Donc, quand je parle toujours de ce 20 juin là, c'est aujourd'hui, j'ai lancé un live, j'ai parlé de ça. Beaucoup de personnes sont d'accord. Donc, je vais monter dans les lives aussi, je vais interpeller les gens. Parce que tous les mouvements qui va arranger le régime, qui va faire développer le régime à l'international, il faudrait qu'on fasse tout possible pour les bloquer. Il faudrait que le monde Voilà, mon micro était fermé. Donc, avec Alain Foka qui s'en va se promener partout dans la sous-région pour interroger les chefs d'État, ainsi de suite. Donc, nous, nous allons les faire comprendre que leur projet de Mansala, ça ne peut pas tenir au Togo. Si ils dispersent les réunions, s'ils dispersent les Togolais qui veulent se réunir et exprimer leur arbol, s'ils ne veulent pas, c'est pas nous qui allons accepter que eux autres, ils vont faire leur projet pour mentir. Donc, c'est ça. Donc, moi, personnellement, le jour, comment l'appelle-t-on, ce jour du 20 juin là, les Togolais n'ont qu'à se mobiliser massivement. Là où ils vont aller faire leur projet, là, on va aller là-bas, leur disperser. De la même manière que quand on fait les petits groupes, ils viennent nous disperser. Il y a les réunions politiques qui viennent disperser les gens. La manière dont ils ont frappé les gens partout, là, nous aussi, c'est comme ça. On va les disperser. Leur réunion là ne va pas avoir lieu. Le 20 juin, c'est un jour que nous n'allons pas oublier. Tout le monde n'a qu'à écrire sur sa pancarte. Nous voulons la libération immédiate d'Afesio, d'Amron et de Jean-Paul Oumoulou, de tous les détenus politiques. Et nous voulons aussi que Faure dégage du pouvoir. C'est terminé. C'est ce que nous allons demander. Et puis, je vais profiter aussi pour parler aux forces armées togolaises. Ils savent ce que Katanga avait fait pour Faure Gnassingbé. Ils le savent très bien. Et puis aujourd'hui, Katanga se trouve en prison. Ils savent aussi, comment l'appelle-t-on, ce que Madjoulba avait servi le régime. Aujourd'hui, ils savent de quoi ils l'ont fait. Nous voyons Olivier Ama, aujourd'hui, qu'on l'a, c'est-à-dire qu'ils ont voulu l'assassiner et puis il est parti en exil. Nous avons vu ce qu'ils ont fait à François Boko. Nous avons vu plusieurs militaires. Et les militaires là, ils voient comment est-ce que on radie leurs frères militaires injustement. Ils voient très bien. Donc maintenant là, l'heure n'est plus de tirer les gaz lacrymogènes sur la population ou bien les disperser. Voilà, ils n'ont qu'à arrêter ça. Et puis ils n'ont qu'à savoir aussi la population togolaise, ceux-là qui vont sortir, ils n'ont qu'à chercher aussi des moyens pour se protéger. Voilà. Nous, ce pays-là, tant que Faure Gnassingbé est au pouvoir, ce pays-là serait ingouvernable parce que Faure Gnassingbé n'a pas suivi la loi de la République togolaise. Il n'a rien respecté au Togo. Il ne respecte rien au Togo. Voilà, tout ce qu'il fait là. Lui seul, il utilise l'armée du peuple togolais pour se protéger contre son peuple qui veut s'exprimer dans les rues. Voilà, c'est ce qu'il fait. Donc, nous, les militaires doivent savoir qu'il ne peut pas continuer toujours de servir un seul individu. Voilà. De la même manière aussi, il y a la division entre l'opposition. C'est comme ça aussi, il y a la division dans l'armée. C'est-à-dire que les militaires n'ont qu'à s'arrêter, arrêter de dire non, c'est la gendarmerie nationale qui va prendre le pouvoir, ou bien quand la gendarmerie nationale se lève, donc les bérets rouges vont dire non. Quand les bérets rouges vont se lever, comment l'appelle-t-on, la gendarmerie nationale va dire non. Quand, comment l'appelle-t-on, comment l'appelle-t-on, les bérets verts se lèvent, les bérets rouges riposent, ainsi de suite. Nous, nous ne voulons plus ça. On veut l'union de l'armée parce qu'il ne faut pas qu'ils regardent leur intérêt, mais l'intérêt de la nation. Voilà tout ce que nous, on leur demande. Voilà tout ce que nous, on leur demande. Donc, les manifestations continuent, mais le 20 juin, mettons la pression pour que leur projet de Mansala ne puisse pas tenir. Voilà ce que je voudrais lancer comme message. Et je demande vraiment, comment l'appelle-t-on, les Zaga et puis son équipe, tout le monde, n'ont qu'à maintenir aussi ce jour de 20 juin là. Pour que ça puisse nous aider. Merci beaucoup et la marraine. Bonjour, marraine. Merci Abraham. Miato, mi tapoter les vagues. À mon niveau, ça bug à un point, vous ne pouvez même pas imaginer. Ça bug tellement. Je vous entends, hein, mais l'image est figée devant moi. Donc, mi tapoter les vagues à fond parce que il faut tapoter et partager. Parce que si vous ne tapotez pas, vous ne partagez pas, ça bug. Ça bug trop. Donc, allez, miato, mi odo quoi, mi odo, ça aussi c'est la résistance. Mi odo, mi odo, mi odo, mi odo. Donc, enseignant qui tonton Abraham, j'ai entendu. Et il a parfaitement raison. Mais c'est pas seulement le 20, c'est tous les jours manifestation jusqu'au 20, dépasser le 20, tant que Faure Gnassingbé, l'image est figée, ça m'énerve. Quand je vois que l'image est figée, que ça arrête de parler, ça m'énerve. Vous m'entendez? Est-ce que vous m'entendez? Il est Oui, marraine, L'image est figée devant moi. Marraine, on vous entend. Vous m'entendez? Oui, on vous attend. Ok. Donc, il faut que les jeunes continuent tous les jours, tous les jours, tous les jours. Là, ce n'est pas libérer Amron, ce n'est pas libérer, libérons, c'est libérons le Togo. C'est nous, nous devons libérer. On leur demande, nous devons libérer, pardon. On leur demande rien. C'est pas eux qui vont libérer quiconque, c'est nous qui allons libérer le Togo. Ça appartient à nous. Donc maintenant, c'est libérons le Togo. Libérons le Togo. C'est ça. Changeons de mind. C'est nous qui devons tout faire pour libérer le Togo. C'est pas eux qui vont libérer le Togo parce qu'on ne peut pas compter sur eux. Ils ne veulent pas quitter le pouvoir, ils ne quitteront pas le pouvoir. Miaoui la wodoni mia nyao. Miaoui. Bon, j'ai aussi appris qu'ils veulent libérer Amron. J'ai appris ça dans plusieurs personnes, plusieurs sources qui disent que bah, ils étudient le meilleur moyen de libérer Amron. Mais ce n'est pas ça le problème. Ils vont libérer Amron aujourd'hui. Même ils n'ont même pas encore libéré Amron. Ils ont déjà pris au moins cinq personnes. On ne sait pas où ces gens-là sont. Minimum cinq. Et en plus, il y a même un Américain, les Kumoji. Mimiane la gale la na parce que fin année. Nous avons photo fidjien. Donc, à des cas Amérique les Togo c'est pas des gens avec qui on peut parler, c'est pas des gens avec qui on peut négocier. Donc, il faut absolument qu'on fasse tout de gré ou de force. Donc, la liberté ne se donne pas, elle s'arrache. Elle s'arrache. Et ça avait entendu la chanson de Bera Bello là. Je peux pas exactement dire les paroles, hein, mais ce qu'elle dit dedans, c'est que nos ancêtres ont fait tout ce qu'ils pouvaient faire pour qu'on puisse être indépendants. Donc maintenant, il nous appartient à nous de tout faire et pour pouvoir conserver l'indépendance et être bien. Les paroles, je ne peux pas dire, dira convenablement, mais c'est ça. Nos ancêtres ont lutté pour que le Togo soit indépendant. On doit lutter pour que le Togo soit libre. C'est très important. Donc, tout le monde va faire ce qu'il estime devoir faire. Tous les jours que Dieu fait. Nkpɔ ame ke be yenyi enua ame bon il est sénateur Faure Gnassingbé wa. Nkpɔ ebe mo ke be bon eɖe to be nka merci pour les vœux pour son anniversaire. J'ai trouvé ça tellement bas de la part d'un soi-disant et ancien chef d'État du Togo. D'oser, je ne sais pas si ce message est vrai, ma sœur Vanami. Je ne sais pas si ce message est vrai. J'espère que c'est pas vrai. J'espère que c'est un fake. J'espère vraiment que c'est un fake. Parce que si c'est pas un fake, si c'est vraiment un vrai message de sa part, le gars là, il ne mérite même pas les honneurs d'ancien président le jour où on va le chasser du pouvoir. J'espère que c'est un fake. Le message à bébé m'a Allô? Je n'arrive pas à modifier mon arrière-plan. Marraine, bonjour. Bonjour. Oui, ma soeur Agbedou, Agbedouto. Agbedouto. Dogbe na mi lo miawo le dɔ dzi kaka. Enu ke nu ɖeka ŋgbadzi la agblɔ nye nya ne ela te nya wɔwɔ wa. Le gblɔ be san ke mía mi nɔ vifɛ mea. Ye mi grève be nyawo nana anyia, wowɔna tract. Ye mía nene woyɔnɛ wowɔna womavi ke womana eye opposant wɔna san wa. Game wola me le edua kpata me parce que nu ɖeka le remarquer Togo be ame gbogbotɔ ɖewo mu le enua TikTok dzi alo internet dzi ŋutɔ tsɔ. Téléphone vi tsukui wa kpe le alɔme na wo. Amewo ɖo Android ŋutɔ tsã wo be WhatsApp mu nyɔ alo TikTok be nuwo mu nyɔ kpɔa wogbena be yewo mawɔ nya nye ŋutɔ ke le fia. Nye ŋutɔ tɔ nye wifi le axome nɛ. Eɖo Android evɔ egbe be manɔ WhatsApp mu le fia nye ŋute yɔ nɛ ke wa nɔvinyewoe ma yɔ keŋ gbɔe wola va passer na. Donc ankpɔ be ame gbogbotɔwo tsã wole nene le lua me ke ye enya gbogbo ke ye mi le se alo aʋa gbogbo ke ye mi le wɔ le internet ya dzia wosɔnɛ si gbe bena gbegblẽ be nu nene. Mais nenye be wote ŋu wɔ home aɖe ke ye woama le aƒewo me kpatakpata egɔme be enya ke le ya míabe suivi ye le en jeu. Togo dua kpata be agbe ye le en jeu ya. Ne mi sɔ míabe dzena sɔ wɔ gbe le fifi ya ke mi tɔ nya ya dzi ne ba anyi be ɖe masɔ le me la sugbɔa madɔ mía dzi o. Mía nyɔnuwo alo togovi ɖe kpekpe kpoe le ɖua ya. Ke ye wobe woda ɖo courant tia dzia munyi be ame ɖe dza va tu nɔvia tɔ yo. Ame sia ame dza dro agba wa ɖo ta ye. Donc edze be ame sia ame ba lɔ ne ɖo dɔ ya me ke gbɔxɔe míakpɔ ta nɛ. Amewo le yewo va yi le tsɔtsi xɔ me be yewo le do mía mi nɔ vifɛ me à l'âge de 26 ans ye mi nɔ pastor wo ŋuti le lome be mi le do gbe ɖa be Mawu ba na ɖeɖe kpɔkpɔ togoviwoa. Pastor wɔn trɔ su tsitɔ egbea le lome. Vɔ gake nya ke le ekpoe le amewo pastor wɔn keke gba va wɔna ɖeka kudo ame ne le wɔ baɖa mía ye wosɔ le zi mi ɖo me kakaka va ne egbea. Donc ɖe gbedodoɖa ke ye mi dona ɖa so gbeɖegbe kaka va na fifia nya ŋkpɔe bena Mawu ese mía eko fa be nyawo enua ne do ga ɖe dzi na agbetɔ ba nya enu ye ŋutɔ koŋue mi le tuta. Ne Satana le afi ɖe ye agbetɔ le dzi be yeakpɔ delivrance vɔ mu le kpɔe oa, Satana ye le ŋkɔ na mí ya. Ame sia ame ba nya bena ɖe amewo le kplɔ mía be denyigba ye wole zi afɔ ɖo mía dzia ye yi gbɔgbɔ vɔ̃ ke mi la nya dzo. Amu nyi be tsɔtsi xɔ me míanɔ ado aƒa aɖu we gbagbalo. Ame gbogbotɔ vɛ tsi tsɔtsi le ewe kpo ɖuɔ vɔa enu ye ŋutɔ nyi mía be hiahiã mi mu le wɔ eŋuti dɔ. Gbedodoɖa Mawu se vɔ Mawu sɔ nu ɖe kpekpe sɔ na te míabe Afrika nyigba be ɖe mía Afrika viwo míavo. Vɔ gake wova ble mí bena ɖe míawo mí le anyigba ke dzi mí lea mí dzi dziƒo ɖe míava yi. Woŋgba nɔ tsɔtsi xɔ me be ɖe yewo la ku ava vo le dziƒo. Afrika nyigba ɖe yevowo se gɔme bena ɖe mía dea boŋue nyi paradisua me. Ye woyɔ dzi la va nɔ vɔ gake woŋkpɔe oa wosɔ amewo sɔ gla le mía ŋkɔ. Bena ɖe woanɔ zi woatsɔ susu me na mi kudo Mawu nya be be mi gba dzi xixe ya me ku ebe nu nyuiwo. Vɔ eye kpo dzɔ le eye wosɔ tu woabe du míawo be Afrika be anyigba ye nyi woabe nuɖuɖu eye le nyi wo le du ya me. Vɔa mi mu dzo nyɔ. Ye mi le tsɔtsi xɔ me le gbe doɔ ɖa be Mawu ne xɔ na mía ɖe. Wo game su ame sia ame ne dzo le tsɔtsi xɔ me ba die be ba kpa ŋkɔ nu ye ŋutɔ ye le ŋkɔ na mi ye nyi mɔxenua mía nya nua mía gbɛn gudugudu ne mía te vo le Togo. Ame sia ame la wɔ etɔ gome nya ya le ele yina to enu Afrika du ɖe kpekpe vɔa mi Togo le ko gblɔna ame sia ame be denyigba eye ta be la ʋli. Gamea su mía Togoviwo tsã mía si te ɖe ne mía ʋli mía be dzena. Enu nyuie ke Mawu sɔ na mí le míabe Togo nyigba be gɔme alo kesinɔnu ke Mawu sɔ na mía ɖe mía Togoviwo tɔe. Ame ɖeka ɖe manɔ afi ɖe bena ɖe ye ŋutɔ ɖeka kudo ye be amewo kpoe la ɖo eye mu le dɔ mía dzi o. Ne wose nya ya gɔme bena ɖe Togovi Mawu sɔ nu nyi ame sɔ na mí be ne wo ŋgba wɔ dɔ tsã omɔe o la ɖu nu ya tete. O la ɖu nu tete vɔ ame ɖe ya sɔ enuɔ miabe nuɖuɖu ƒe wɔn kekekeke sɔ xɔ na eɖokui adɔ le wu ame. O la ɖu aya kakakakaka vɔa o ma kpɔ nu ɖe kpekpe o. Egɔme be wozi afɔ ɖo fi ke ye o la ɖu nu le dzia. Ŋɖe kuku gã ɖe. Mía ma enya ya ba yi na ame sia ame woasi te le woabe enua agblemewo míabe agbledziwo tsã ame sia ame parce que ame ne le fi. Dada nyagbeɖutɔ s'il te plaît. Nye mu xɔ gbe le asi o, lo ma passer message ɖe kpoa ne ma trɔ sɔ gbea nɔ. S'il vous plaît, tapotez le, mi tapotez, parce que. Là, il est attaqué et le connaît ma. Et n'a mi te le kpɔ marraine parce que il be nous aller no figé. Donc, Kenya mi modérateur en le kpɔ. Il faut bien tapoter, partager, envoyer des cadeaux pour que mia sauvegarder live parce que n'y a que mi le bon les filles. Le Georgina Moa, donc les gens sont en train d'attaquer. Donc, tapoter et partager. Merci. Madame, vous pouvez continuer. Aha, akpe na mi. Donc kare ele nua le na nya veve ɖe le fie. Mu le fan vi, mu le zã dzi ma nye ɖeka ma fɔ ado gbe ɖa ɖe. Gbedodoɖa ke mi dona ɖa gbe sia gbea ɖe. Mawu le kɔ asi yi dzi na mi be ɖe egbe ya ɖe. Míase nu ɖe gɔme bena ɖe enu ye ŋutɔ le ŋkɔ na mía eye mi la kpa ŋkɔ. Nenye be ame si nenye be dukplɔla nyuie le mía si ye be le xɔ ŋkɔ na mi le nu ɖe kpekpe me be le wɔ ame sia ame be dzena be ŋuti dɔa ayaɖuɖu gbogbo wa ɖe magba na anyi o. Magba na anyi o ŋutia ɖe mu le ɖe kuku ŋutete ɖe kpekpe ke la te nɔ ame sia ame si be la wɔ bena míakpɔ ɖeɖe le Togoa ɖe mi ne wɔe. Ame ɖe kpe mele ɖe vɔe na nɔvia be ame ya mu nyɔ. Vɔ ame ne le tsɔ afɔ mia mi kpɔ le ko wɔ arɔm ɖa kɔsiɖa ɖeka me pɛ. Kpɔ ɖe ke amewo be vi ti ɖa. Amewo fifia ɖe ele hemi gã ya. Wole hemi gã ye le Togo. Ame ne sɔ adzidɔme nyuie ba sɔ kpɔ nya ya. Ne wònyi nyaga tsã si te. Ame ɖe kpekpe ne si te mía nyɔnuwo ame sia ame ŋu le facile o vɔ gake mi ŋgba gbɔdzɔ loo ɖe kuku gã ɖe ne nya ba ame sia ame gbɔ ne míakpɔ ɖeɖe loo. Ŋɖe kuku ye egbe ye dze anyi. Ok, dada nye agbeɖutɔ akpe kaka na enya ke mi sɔ va enya edzɔ dzi nam. Mi gblɔ nya ɖe sɔ ku ɖe kristotɔwo ŋuti ya ye ŋuti ma sɔ nya ɖe sɔ kpe kristotɔwo be nya ko gblɔ fifia. Enye bena ɖe enu ke mía kristotɔwo mi ɖo la nya enye be wogblɔna be míasɔ bubu na enu ya edume be enu ya loko ne ma autorité o autorité. Voa enu ke gɔme yom ɖena na mi wa enye be edume be enu ke nye edu be autorité tutu gbã enye míabe enu ya constitution. Eye wa. Constitution nye edu be autorité tutu gbãtɔ. Fifia ne míawo ke mi be mi nye kristotɔwo ke mi be mi le wɔ ɖe Mawu be nya dzi eye loko ne ma eye Mawu ŋutɔ gblɔ be feta be míanɔ bu edu be enu edume be autorité wa nke ŋuti ko wotu afɔ loko ne ma míabe autorité tutu gbã ke nye constitution a eye mi bɔ nu o. Ke mi bɔ nua ye be nu me to sosoa ko yɔna be conséquence a eye mi le xɔ depuis 2005 kakakakaka va no ɖe fi ayaɖuɖu ayaɖuɖu aɖukliɖuɖu parce que míawo ke mi be mi nye kristotɔwoa mi le wɔ ɖe Mawu be se dzi o. Ne mi le wɔ ɖe Mawu be se dzi wa normal ko tu afɔ míabe ese tutu gbãtɔ ke nye autorité tutu gbã na nua míawo ke nye kristotɔwoa mi ɖo la cité ɖo la trɔ restaurer nene be nua enye be mi le wɔ ɖe Mawu be se dzi Mawu be se dzi gã wa me. Fifia mi le wɔ mi la míabe situation a ele nyra ele nyra ele nyra kakakakaka eye gbɔngbɔa ke gba va ɖo amrɔn me nyi sɔ ye be gba va fɔ amewo be susu eye ne mi dza gbagba ye mi saisir occasion ya trɔ sɔ reste parce que nketi mi le gbɔngbɔn gba va ɖo ame parce que ko trɔ constitution a loko ne ma 2005 mea mi wɔ ŋɖe kpekpe mi le ɖu nene ba ya kaka eva ɖo 2024 ya me wo gba va trɔ te eye wo gba va trɔ fifia etrɔ zu loko ne ma royaume ŋgba nye mi ŋgba le république me donc gbɔngbɔn wa ke gba va le ɖo amrɔn me magbe Mawu be gbɔngbɔn etrɔ le ɖo amrɔn me ebe le fɔ amewo be susu ne mi gba wɔ ŋɖe kpekpe trɔ sɔ mi trɔ restaurer míabe autorité tutu gbã ke Mawu be míabu ke nye míabe constitution ke ya me ɖo wole tu afɔ ya mi gba bɔ nu kea egɔme be akɔ ya Mawa yi be fiƒode le dza kɔ ɖe mía dzi ŋutɔ gbãgbãgbã eye na míabe catholique be eve ko wosite le doa wose ɖe gɔme eye wole xɔma to eye dimanche surpassé ya no to ka no yi catholique be tsɔtsiwo kpata mea no yi catholique be tsɔtsiwo kpata mea enya ko wole gblɔ na loko na ma catholique be be hameviwo bo ne site vɔ ma te to na mi be mi site va dze mɔ dzi o vɔ le to nɔ be ame sia ame ne site ne ba wɔ be nutete amewo ŋgba na anyi ne woanɔ zi enya ɖe woabe edzime o wone da asi ne Mawu be gbɔngbɔn esprit ya esprit sia ne wɔ dɔ le wa me mais woma te nɔ zi enya ɖe woabe dzime ke woma nɔ gblɔ enya ke catholique be fadawo gblɔ dimanche passé le tsɔtsiwo kpata me wa donc míawo ke mi be mi nye kristotɔ nya wa ne mi ne nyateƒe be mi le dze mi dzi la o Mawu be se nya wa. Amron be explique gba ɖo Amron me fifia mi ɖo la saisir occasion eye mi la corriger. Edɔ da asi ke mi ɖo la ke wɔ 2005 mi ŋwɔ wa eye mi gba da asi yo gba va tu afɔ miabe autorité tutu gbã ke nye constitution me fia mi ɖo la si te la corriger nene be nua. Eye ne ma chuter na ame bubu axɔ gbea eye nye be enu ke dzɔ ɖe Amron dzia amewo le mesurer gravité na enu ke dzɔ ɖe Amron dzi o. Egɔme be wosi te kpo wova lé ame ɖe be vi le axome wobe nya ɖawatɔ ame etɔ le si enɔ le si lo amea ŋutɔa evitɔ be nyi lokɔ ne ma le axome e famille le si ame ɖewo kpe si te leke kpoa wova lé ame ɖe be vi kpoa wobe nya ɖawatɔ wokplɔe sɔ yi kɔndzi kɔndzi ko wokplɔe sɔ yi ame ke le kplɔ kɔndzi wa ame yi sukulu xɔ ebe doctorat mais ele kɔndzi wa eda si ko sɔ xɔma ɖe kpekpe sɔ ku ɖe amea ŋuti be ame ya xɔma ke le ɖe fiɔ be ame ya enye dɔnɔnyawo wa woda si wole do abui ne wole do abui na ame be vi ne amewo le kpɔ gravité na nene be na nene mi la nɔ miaba xɔwo me wola va lé mi ɖeka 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 sɔ yi teƒewo be wonya ɖawatɔ la be do abui nɔ la gblẽ agbedome nɔ kpɔ la ɖe wola ɖe wo da ɖe ko lé amrɔ nɔm sɔ xɔma ɖe kpekpe ɖe asi o marraine gblɔna nya ɖe le fie kokoko woabe constitution yeye ko wɔa est ce que togoviwo nya be le woabe constitution mea woŋlɔ ɖe le afi ɖe be enu woŋlɔ ɖe le afi ɖe be wole dza togoviwo ne wova se ƒe ɖea edzizizi be nyi na togoviwo be wola ve yi wola ve wɔ lokɔ ne ma service militaire sɔdza be wola ve kpla leke sɔdza be no yina nke ŋtso sɔ deme ɖo parce que wova remarquer be so gake me ke dapaŋɔ be tsukara wa le dzɔ kudo tero tero wa no enu ya sɔdzaviwo ame ko le sɔdza me ame gbogbotɔ wa wole si wole to le sɔdza me le si le dzo wole dzi la xɔ sɔdza yeyewo amewo le dzi la ɖo eme donc eya woŋlɔ ɖe xɔma me lo egɔme be xɔma wa yo le dza sɔ la sɔ nɔ ɖisa le miaba xɔme ɖeka ɖeka la nɔ tsã miabe viwo be woave wɔ aʋa le dapango edapango le funu ke enu woantɔ gama mia woabe viwo le yovo de wola va lɔ miabe viwo le axome ɖeka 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 be esia ye le ɖe mɔ na yewo be enu ya ɖeviwo ne va wɔ aʋa le de enu ya le dapango eye gama mia mi ŋdza te gblɔ nya ɖe kpekpe enua le woabe xɔma me woabe xɔma ko ɖe to nyi sɔ be nye constitution. Donc, occasion que les édits fia gɔme miakpata mi ɖo la wɔ miatɔ sinu ne miatrɔ restaurer miabe enu ya enu ke nye miabe institution tutu gbã ke nye miabe lokɔ ne ma constitution mi ɖo la trɔ sɔe va ɖe ye be nɔnɔ nyuietɔ ame ke togoviwo kpata dasi ɖe dzi le 1992 a mi ɖo la trɔ sɔe va ne mi wɔ wa ne mi wɔ wa egɔme mi la miaɖo dzesi be Mawu be fiƒodea ele dza nɔ mia dzi sugbɔ parce que mi le wɔ Mawu be se dakpe. Akpe kaka enu ke tsã dzagba ɖo ŋku na wa ɖe ame ye woɖe asi edukplɔlawo ŋutɔ woƒle sã mi nɔ vi fɛ mɛ ma mía mama ku mía nɔ agble kpo dana ye wosɔ nyi miɔ ya kaka mi va si vɔ egbe ya wo agble datɔ ŋgbatɔ le da agbe o parce que enyiwo le agblewo dzi ne ame ɖe sɔ ebe alɔ sɔ dɔ vi tukui ɖea gbe ɖeka gbe wòle afɔ le ayi agble ma gba kpɔ nu ɖe kpekpe o enyiwo la gbidzi nuwo nɔ kikikikiki wole do aƒa le Togo le gblɔ nyawo so kaka gbe ɖe gbea ministre wɔn na ye le funu wo bɔ nu kpɔ mi Togoviwo va ti si gbe bena ɖe etsɔe ame sia ame ɖe kpe mu lo enu la wɔ kakakakaka la te ŋuti o ɖokpo la kuti xɔme gbagba lo donc Togoviwo la se me bena ɖe mu nyi vɔvɔ eye dza he mi gɔ ne wòle vɔ tsa wòla nɔ vɔvɔ teƒe wòaku la va lé o le funua donc ɖe enya ya me fifia ɖe ame ɖe kpe mu le dzi vɔe na edukplɔla ɖe kpekpe vɔ dukplɔla ya dzo le wɔ vɔe ku mia ɖe mianɔ funu bo bo nɔnɔ wɔ ku mia eha me mi la si te le mia si te le agbɔsɔsɔ me le wowɔ dɔ ne tv be nuwo nyi so ame sia ame si te miɔtɔ mi kpɔ leke nyɔnyɔ gbogbo ɖe le lome ɖa nene mi la ti te le miabe nya me ya mi mu le ame ɖe kpe mu dza va wɔe na mi o miɔntɔwoe le dza wɔe mu ɖe kuku na ame sia ame ke le se ŋkɔ ya bena ɖe wom le gblɔ be ame ɖe ne yi ba ko bɔ ne mi le ɖe asi ɖeviwo ŋutɔ le yi ɖeka eve tɔ ɖeɖea mawɔ nya yɔ ɖe kpo la wu mi kaka la wu mi ɖeka ɖeka miavɔ ame sia ame ne si te ne wonyi dɔnɔ tsã ne wòle ate nɔ afi ɖe la kɔkɔ na aflanga ɖe yi dzi bena Togo be aflanga ne yi dzia mi ne wɔe lo ekpoe nyi nya ke dzi la sɔ kpe marraine wo be nya ko le wɔ so kaka nyi sɔ le se mia ŋkɔ nya ne le gblɔ nya vi be nya be nyi nana parce que nua le wɔm sisi na wu nu Togo vi ɖevi miaba Mianɔ mi ɖe kuku edzi ne fa nɔ edzi ne fa nɔ. eyi zã ɖe. Mi ɖe kuku akpe kaka edzi ne fa nɔ. Evi nɔ mi nyi mi la se veve kpo ne mi le kpɔ miabe viwo wogba va le axome gba va le kan miabe viwo yi sukulu wokpla dɔ vɔ wogba va le axome ye miabe retraite alo miabe tɔgbe kuku me be gawulili ke la va na mi ke miasɔ kpɔ mia ɖokuiwo dze miagba trɔ sɔ va nɔ ɖaku miagba nɔ kan na miabe viwoa ye la nye veve sese na mi kpe edzi ne fa na mi. Eyi zã ɖe mi ge fa nya nya ke magba trɔ dzo. Mi de ma didi o fan. Et nous, ma so gbe na mia be frère Limite Right, s'il vous plaît, vous avez la parole. Limite Right, vous avez la parole. Limite Right, vous avez la parole. Un. Limite Right, vous avez. Ouvrez votre micro, Limite Right. Ouvrez votre micro. Ok, je pense que Limite Right n'est pas avec nous. Comment on appelle? Mon frère Masson Etienne. Vous pouvez parler. Ouvrez votre micro et parlez. Ok, merci beaucoup. Nyabo le dɔdzilo. Yo, miatia miawe le dit. Donc la sensibilisation, elle est bien. Ok. Nyɔnuwo kpoe míɔ mi le wɔyɔyɔ na. Parce que matin tsã be ma hu live vɔ va kpɔ be o. Parce que ame ɖewo hu live ma ɖo eme. Nyɔnuwo kpo mi alagba nɔ wɔyɔyɔ na. Ŋutsuwo le mobiliser da ɖe sã. Eya le veve ɖe. Ŋdzi be ma da nya ɖe ɖa ne miate ƒle nya ya na parce que nya ya ele ɖi so ka 2020 me. Ne parti politique ɖewo. Parti politique ɖewo la na anyi kpɔ be ne yewoate kpe ɖe woa nu yi ke woakpe ɖe peuple ŋuti. Ne peuple wola libérer peuple parti politique wo la gblɔ be wolo la va ɖe kuku na yewoe. 2020 be gamea wobe parti politique ɖe ɖu dzi wole wole revendication ne victoire ame ɖe gblɔ be wo ne va ɖe kuku na ye. Eye 2020 2025 ya tsã eye aŋgba nyi parti politique ye akɔ. Fifia etrɔ zu Togo be nya si ke wogblɔe va yi ya ne be wozi afɔ Togo be constitution wodo afɔ Togo be constitution me wotui afɔkpo eye wotrɔ créer nubu ke ye ma dɔ dua dzi oa ye wotrɔ créer va fifi dzia. Ye dukɔa keke le to ame ɖe kpekpe ke le afi ɖe kpekpe xexea keke alo Afrika be eduwo le gblɔ be nu ke le dzɔ le Togo tu afɔ constitution me wotrɔ constitution alo modifier miawo constitution ɖe. Mi tsi te ye duviwo edumeviwo le kpe ɖe mía ŋuti ye dubuwo le kpe ɖe mía ŋuti kudo míabe bloggerwo be to ko va to asi agbea ye wole yɔyɔ ne parti politique wa. Parti politique ɖe ya le míabe Togo ya be woɖo la va ɖe kuku na ye keŋ gbɔ ye ye la to. Mu fiɔ bena amewoa. Mon frère Masson Etienne, s'il vous plaît. Nous ya et au quoi be parti politique o be nyawa et dasi kpɔ parti politique be nyawa et nous ya be mi gblɔ ko leke mi la mobiliser population mi mobiliser mais na me Parce que nu ke le. Ngbɔna un instant na me ɖe be woawɔe ɖo ɖea mi wɔ mi dasi enya ka amewo le gblɔa eke miɔ mi la te wɔ mi la bɔ dumevi wa eko mi la wɔ ne parti politique ɖe le tɔ te kpɔ be woava wɔ ɖe ɖe ne ke gbɔ ne ya wɔ ŋɖea ele gbɔ miɔ wa leke miɔ mi la te wɔ parce que edumevi wa ye nye miabe enu ya miabe objectif fifi donc mi ɖo la gba s'attarder ɖe parti politique be enuɔ dzi ne mi be mi la nɔ gblɔ nya wa enya dɔndɔn la nɔ va ke mi la dzo le enu ke nye enu veve ya ŋutɔ gbɔ parce que ekpe nye na nya dɔndɔn tso kaka gbe ɖe gbe si be le kontɔ le gblɔ nenea donc mi ɖo la gba trɔ nɔ va enya wɔn dzi ko parce que la gba nɔ hɛn enya dɔndɔn inutile o va donc mi a focaliser ɖe enya ko le gblɔa. Enya vevea dzi merci. Enya ko gblɔa mo se nya me. Enua yi be le ko. Enya ke dzɔ fia nyateƒea me parti politique be nya yo. Va nu ke mi le gblɔ mi be parti politique mu dza mu mi ɖe asi kpɔ nya. Woawoe ne mi xɔ Togo alo ame yawo ɖe ame yawo dzo fifia woawoe dza va présenter be yewo le akɔ. Donc efiɔ ko be me ɖe la dzra terrain ɖe dzi ɖo na ya la va na anyi la. Maçon, maçon. Oui. Maçon, pardon. Oui. Tati Nyawa, Tati Nyawa, pardon. Parce que nya ko le bon déjà. Nyem le dzi ma tsaka message nyo. Message ke va da ɖe gbea. Enyi ame kewo lia, ame kewoe le kuba dzia, ame kewoe lekeleke. Il faut qu'on se mobilise pour tous ces gens-là, pour qu'on puisse libérer le Togo. Nyem le dzi, ça fait quoi? Moula va depuis, je pense, 10 heures du matin à peu près. Nyem yo parti politique le cas, pe nkɔ le fi kem lo. Nti angba yo enamo, pardon. Ngba so parti politique de pe be nya va mo, pardon, parce que nya ke mi fi ke mi le gblɔ le, mi dzo le dzi. Déjà même de manière générale, nyem dzi la no parti politique be nya le gblɔ dzi déjà de manière générale. Parce que nya ko le gblɔ, on n'a aucune preuve de nya ko le gblɔ déjà. Il n'y a pas de preuve. Amede Kebe no va le kuna, moi je n'en sais rien. Je ne sais pas, je n'ai pas de preuve dessus. Mitati nyawa, parce que ame ko le terrain, j'ai un parti politique ba mo le. Om to kudo wabe et moi couleur kudo to, mais ils étaient sur le terrain. Parce qu'on est en connexion avec tous les partis politiques, je le dis tout le temps. Un parti politique, oh, quelqu'un, on le terrain dit le fou. Ils sont tous là-bas, je le sais. Wa kpata ça, wa be membre kpata o le terrain dit. Wo ŋutɔ kudo woabe Míawo mi le woabe wɔyɔyɔ na kɔlawo. amewo bena Wo míawo mi le wɔyɔyɔ na amewo maçon be be ɖe. woto maçon le to be woto parti politique wo keke sans exception ke le Togo le funua woabe amewo to wole woyi même nyɔnu ke le gbɔ nɔ tsã même elle est dirigeante de parti politique elle-même. Kaka sɔsɔ mi mia fi ke be lo. Mi mia fi ke be lo kaka sɔsɔ mi le dzi tsã. Enya bo gbalẽ tsã wa. Ole bien sûr. Ole ewɔ live sɔ le gbɔn be ewɔ vidéo be ye ɖe yi jeter ne ŋgba kpɔ yewo kpɔa woanya be ole ye ole depuis sɔ mi ɖo be nouvelle o. Elle a du côté de GTA. Donc ali miatɔ mi tati nya wa. Je ne veux même pas parler de ça. Wo amewo le anyi wole terrain dzi. Mi no focus be ɖe mia continuer jusqu'à amea be chute. Ngba se vɔ ame le dzi nyɔnu be nouvelle o. Ne ame ɖo ɖo nouvelle ah pardon, j'ai besoin des nouvelles de Madame Grace. Elle est sage-femme. Kumoyi, Sage-femme, Grace yeah. Kumoyi. Elle est sage, elle était avant dans le parti net. Un toto créé un mouvement. Donc, on a besoin de ces informations. Mimi a fait que depuis ça. On a besoin de informations. On a besoin d'informations. Mais on a mis information. Bertin, Ferrand Bertin, on sait où il est. Bertin, il est à la gendarmerie. Il faut que pour et moi, après tout, ok, il est à Funo, pour Bertin, tiens, gendarmerie de Dijon, Funo Bertin, le Bertin Bandjougou, le président des étudiants, elle est Funo. Mais Grace, on ne sait pas où est Grace Kumoyi, on ne sait pas où elle est. Donc, année. Vidéo que vous nyi so inti o le do parce que vidéo re nyi so. Ah, oh, mi, mi vidéo, elle marchait, elle a marché hier. Et tantôt, le 6, pardon, le 6. Elle a fait tout. Donc, les vidéos nouvelles, j'aimerais savoir. Voici que je retourne m'occuper de ma fille. Pardon. Enu ya de, e de fou quoi. C'est trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Ọkpọ bá fi ke maçon etienne ọkpọ. Kɔndzo me sage-femme wo le manqué. Enu ke amea le subir dɔ ke be le wɔa le ke ye enu tete ɖo la nɔ le woabe doa me ne woawɔ woabe doa ŋute le su woasi o. Enuwo kpata le nye heliheli nɛ etsã to eye agblɔ wole tu le nua me tsã wole join ɖe tsã dɔkita tsã wole tu kaka gbe enu ya dɔkitawo be woabe enu ya eha gãtɔ ke le Togoa ke kpɔna te eɖe xoma sɔ. Synergie. Ame synergie o enu ya o ordre national des médecins du Togo. Enu ya des médecins du Togo woatsɔ ɖe xoma to egbe le biɔ enu ya nɔnɔme keme yewo lé ame aɖo fi kɔ de ɖo kudo tɔ wa woatsɔ le biɔ. Donc mi kpɔ be ame ya wa gɔme be wo da asi gbevuviwo ke sɔ kpatsa ko ye nye milicien woto ke ye wo ŋmɔla ŋutɔ tsɔ wova le dzam le wu amewo be vi wa o gbevuviwo da asi gbevuviwo le o le sa ɖiɔ. Vɔ ame kewo ŋutɔ ye tame nyo na ye susu me le wɔ dɔ na ko to ke le biɔ enu ya edumeviwo be wole hlɔa edume be du amewo plutôt yewo va lele. Ame ɖe gblɔ ne bena ɖe ne mi da asi lokɔ ne ma ame kewoe enye enumanyatɔwo alo ame kewoe enunya hoetedowo ne mi da asi wo le kplɔ dzoa ame kewoe nye enunyatɔ le dzo alo enunyanya le nene be dzokpɔkplɔ me etrɔ zuna enu ya crime etrɔ zuna crime hɛn eyɔna be situation ame mi va le se présenter le Togo egbea parce que ame kewoe nye gbevuviwo ko ɖo la lia womle le o ame kewoe nye ame ŋutɔŋutɔ ko le ƒo nu ƒo ne enu ba nyo ba enu ba dzra ɖo le dua me amewo eyo va le eyo va le le donc ne mi le situation me mianya be ame ɖe kpekpe le à l'abri o wola te va sɔ ga ɖe kpe game wola te le o ga ɖe kpekpe game o ƒo nu ƒo o ƒo nu ƒo wola va le o parce que ni sɔ manifestation me ŋutɔ tsã wole ame ɖewo ŋutɔ tsã ke wo ke le manifestation me ŋutɔ tsã wole woƒo donc ogblɔ la le o donc enu ma te nɔ wɔ o la bɔ nu ɖe dzi be yem le dzi la ƒo nu ƒo donc enya wa donc míasɔ gbe na míabe. Enya be wotrɔ wogba le lé amewo fifi dzia fifia wole ɖo axome ame ɖewo le kɔme ko wole cité ame ko yi marche wole cité wole to alɔviwo nyi wole to alɔviwo be ame ya yi marche ame ya yi marche. Oui, actuellement. Esɔm ke le gblɔ le live ɖe me bena ɖe leke situation le fifia mi ɖo la trɔ va leke amewo ke wɔna de 92 me 92 me nyam de kɔn me mi ke nye vi fɛn lo vɔ mía be quartier ke me mi nɔa leke amewo wɔ le quartier me gɔn be le axɔe ɖe kpekpe mea amewo ɖo sifflet woɖo sifflet et puis le quartier mea míatɔ kudo nu amewo ƒo nu ƒo leke wola wɔ ɖo egɔn be wonya be nene wole ɖo amewo ba xɔme va le gblẽ agbodome na amewoa donc wogblɔna be. Ne mi se sifflet le ame ɖe be axome kpoa mia nya be adzo le dza su amewoa donc ame kpɔtiɔwoa wo la to la va secourir amewo. Donc am ka ɖe mle mle nya mle kpɔ be nene be situation me mi amewo ɖo la gba trɔ s'organiser ɖo fifie ma. Ne ŋɖe le dzɔ ɖe ame ɖe dzia eɖo la na signal ɖe ke alo woa ŋutɔ la s'organiser le quartier me ke woa ŋutɔ la nya signal ke wo la nɔna. Ne ŋɖe dzɔ kpoa ne na signal kpoa ame kpɔtiɔwo le aƒe kpɔtiɔ mea wo la to la va secourir. Sinon ne mle nene wa nene gbevuviwo la gba nɔ ɖi sa la va nɔ gblẽ dome na amewo be viwo ɖeka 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 le axewo me. Parce que actuellement ke wonya be mobilisation ele na nye enu ke ɖeka kpo la te wɔ la va nɔ lé amewo ɖeka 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 ɖeka. Donc mía ŋutɔ mi s'organiser ye mi le secourir mía nɔnɔwo wa parce que trɔ zu enu ya loko ne ma et légitime défense et puis enu ya comment on appelle, oh, leko yɔnɛ sans le quartier me oh. Autodéfense ça. Autodéfense, trɔ zu autodéfense. Donc mía ŋutɔ amewo la s'organiser le quartier me ke ame sia ame la proté ame sia ame nye sécurité na nɔvia quoi. Voisin wa woe le constituer be sécurité. O tsã voisin le constituer aƒe sécurité o. Donc ka dzi be nene me mi amewo ɖo la trɔ va. Parce que woabe stratégie nyuietɔa enu ya ame ya woabe stratégie ke dɔna wa dzia ekpo nye wa. Ne wokpɔ même ne mouvement na anyi si me marche le kudo tɔ, womle na amewo le marche me o ɖe. Wodana si. Oh, womle na amewo le marche. Ne nɔ disperser, ne be le disperser kpoa, funu ye wo profiter na va tsana amewo ɖeka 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 ɖeka. Donc on doit s'organiser autrement pour résister ces arrestations. Donc après, nene dzi koe mi la trɔ va ye be la te do amewo dzi. Yeah. No, ɖo nya ɖe dzi da ɖo do ɖa do. Oh, bah, en attendant, user 781, vous avez la parole. User, s'il vous plaît, démutez-vous et parlez. User. Ok, je pense que User n'est pas là. Donc, on va donner la parole à Gigi Dorado. Gigi Dorado. Oui, bonjour Nami. Bonjour. Et je tiens à remercier tout le monde pour sa contribution pour le réveil du peuple. Et j'aimerais dire une chose. On va jamais à un combat sans commandant. Je pense que ce qui manque à cette lutte, c'est un commandant qui doit donner des orientations. Et c'est vrai que blogueurs sur les réseaux sociaux essaient de motiver par tous les moyens les citoyens. Le problème, c'est qu'au Togo, nous savons tous que la connexion Internet est extrêmement chère. Et c'est pas toute la population qui a accès, même s'ils ont accès à l'Internet, ils peuvent pas se permettre d'aller sur les réseaux sociaux comme nous autres, on arrive à le faire. Et nous, je pense que pour un combat comme ce que le peuple togolais veut mener, il faudra quelqu'un à la carrure de Tchikli Atchadam, par exemple, qui doit prendre le devant et faire des déclarations assez fermes qui peuvent mobiliser. Parce que le Messia, mais les panel audia, il donne des indications que les gens sont perdus en fait. Je me demande, la position de Madame Nyakade, c'est laquelle? Je pense si elle veut réellement que les choses changent, elle peut jouer ce rôle-là. C'est mon point de vue. Hein. Parce que réseaux sociaux, réseaux sociaux, réseaux sociaux.